Walah, mbah, ini asli. Ayo, jangan masuk ucul mana? Wih, ngebet bom. Oh, bahaya guys. Wih, masuk. Melintir nang kono. Kita kasih sajennya. Sip. Licin. Kemarin kita ngebom yang di situ agak gacor mas bro. Sekarang kita coba yang di sini. Semoga lebih gacor ini. Alat-alat seperti biasa ini. KL Owner 08. Senarnya base diameter 08 juga. Umpan juga masih sama roti klik. Semoga hari ini lebih gacor mas bro. Cuaca agak mendung, tapi nggak masalah. Itu kan tahat banyak ya mas. Nggih. Pinten-pinten boten sawuh to niki. Itu mas. Boten pati yo. Mangan mas. Turun.
Sulit. Enggak. Beli apa ya mah terima kasih ya. Malam cilik guys. Triji-triji. Enggak lah. Kok ngono kok. Cek ikan kali. Walah. Mbah, iki asli. Ayo aja masuk ucul maneh. Wih. Ngebet bom. Bom. Bahaya guys. Wih, masuk. Melintir nang kono. Wah. Wah. Nangkrik. Jus, parani arah embah banget. Sebule kroco. Orang ya. Kau harus seru nonton sebule. Ilik. Ngantuk. Dua rutinitas itu besok yang kali. Jus. Iya. Ya usah. Wis ngasak ping pindho nyang bro. Walah, kok kasar seperti ini makannya. Koyo gede-gede itu tuh menan poro. Wow. Rame. Podo-podo kaget ya. Gua nek ulone sak golongan kepang metu nang samare. Jus mbah nek iki meang tapi ya tak rani empo buri mesti pangan buri apa maklum ngono ya mesti pangan. Nah ngono kuwi krasa maklum apa urung.